Jo, servus, do bin ich widder, wege de Hiener. Achtung, ich hab e tolle Nachricht. Ach, jetzt hab ich mer grad e Zigarett agesteckt. Wart mol kurz. Oh, de Gockel kräht widder rum. Wart mol kurz. So, Obacht. So, grad, Obacht, ich zeig eich mol die Küke, Obacht, weil des is soweit, endlich. Ich wollt mol e Video mache, wollt's uff YouTube hochlade jetzt. Achtung. Un zwar, ich hab de Gluck, die hab ich do hinne separiert, weil's net gut gang mit em annere Seidehuhn, wo brütet, leider. Do hab ich se jetzt do hinne drin, in de Garage drin. Ah ja, do, Achtung, ja, wie ich schun erwähnt hab. Do is de Zaun, do, hab ich jo schun gesaat. Un mit de Deer, die hämmer do, die mache mer vielleicht heit oder morje, mache mer die anner Deer nei. Un dann kummt die, ah, muss des sei? Un dann kummt die anner Deer, kummt dann raus. Des mache mer vielleicht heit noch oder morje. Mache mer die anner Deer dann nei. Do is se schun, siehscht? Des mache mer noch un dann is perfekt. Obacht, pass uff. Die hab ich jetzt do hinne nei, die Gluck, pass uff. Do hinne. Hinne hab ich se hocke do. Weil's net gut gange mit de annere Seidehuhn-Gluck. Ah, bei dere misst's in so zwee Woche so weit sei. Awwer bei de annere sin schun gschluppt. Awwer ich hab dere jo noch ganz kurz, bevor mer nei gehn. Ich hab dere noch jo 11 Eier unnergelecht. Awwer ich hab se, do sin jetzt dann also vier Küke gschluppt, awwer eens is leider gstorwe, leider. Des hat's net gschafft. Un jetzt hab ich ewe, un geschtern sin noch mol drei Küke gschluppt, anscheinend. Un awwer die annere Eier hab ich ewe durchleuchtet, do war nix. Eens, die war net befruchtet, eens war befruchtet, do is ach schun e Küke drin gewachse, do hab ich's durchleuchtet, awwer des war anscheinend schun dot. Also des hat's anscheinend net gschafft zu schluppe. Ja, jetzt hab ich se halt einfach weg, hab ich se halt. Ja, weil's eh net, die annere ach net befruchtet waren, awwer ja, hopp. Awwer des is die Gluck, Achtung, ich zeig's eich mol. Oh, der Tristan, der, oh, des is e, guck, so, die Gluck. Die hab ich do hocke. Mit ihre drei Klenne, siehscht? Do is se do, siehscht? Wie? Du Viech, hä? Ja, do is se so. Do, guck. Do hab ich do, also heerscht so Piepse, do heerscht. Do hab ich do Wasser. Do hab ich do Kükestarter. In dere annere Schal, in dere klenne hab ich Kükestarter un in de weiße hab ich vorhin einfach noch paar Kerner nei gemacht fer die Gluck. Un, ja, do sin se. Siehscht? Herr Glucki, was is? Ja. Hm? Des sin dei Küke. Hm? Zeig mol die Küke her. Die Küke, die sin grad unner de Gluck anscheinend. Awwer vorhin sin se do rumgerennt. Ja, jetzt kenne mer mol abwarte, vielleicht steht se uff. Ja, des sin jetzt drei Küke. Gell? Ja. Ja. Guck mol, do is se. Gluck, siehscht? Ja. Hm? Ja. Hm? Obacht. Do heerscht se do unne drin schun noch, do piepse, Obacht. Obacht, do, Obacht. Gucke, Obacht, vielleicht kummt eens raus. Obacht, die sin jetzt grad unner de Gluck. Do vorhin sin se do rumgerennt, do im Ding. Die drei Klenne. Awwer die sin jetzt grad widder nei gange. Die sin jetzt, also, wann sin die gschluppt? Also des erschte, des hat's jo leider net gschafft. Leider. Des war, en Tag später war's leider dot. Des is nämlich e bissel zu frieh gschluppt, schun am 19. Tag. Awwer ich denk anscheinend, weil's so frieh gschluppt is, dann war's geschtern Morje war's dot. Leider. Awwer die annere drei, die sin dann geschtern Mittag gschluppt. Also die sin jetzt so, jetzt heit 2 Tag alt. Un, jo, mol gucke, vielleicht steht se uff. Dann kenne mer se sehne, die Küke, Obacht. Ich find es so toll, dass es endlich geklappt hat mit Küke. Awwer des sin jetzt nur drei Küke halt. Weil die annere Eier waren net befruchtet. Die annere Eier. Ich hab se vorhin nochmol durchleuchtet un do war nix. Also mit so ener ganz helle Taschelamp hab ich die jetzt genumme. E ganz helle Taschelamp. Un do hat mer awwer nix gesehne bei de Eier. Awwer bei eme Ei, dort hat mer e bissel was gesehne, awwer jo, awwer des war nur so en ganz klenne Fleck, also des war noch net, also des war noch net gewachse. Ja, hopp. Ja, ich denk, do is eh nix passiert, meh. Jo, jetzt hab ich se halt einfach, die Eier, do is eh nix draus worre, hab ich se halt entsorgt, die Eier. Glucki. Ja, wart emol. Ich kann mol teschte. Achtung, ich hol mol paar, bissel vielleicht. Achtung, pass uff. Vielleicht, dass se mol rauskommt, die Küke. Dass mer se mol sehe könnt, do hab ich nämlich do de Kükestarter vom Raiffeisen. Hab ich die Woch noch geholt, siehst, do is einfach e bissel, net viel, also e bissel in die Hand, siehst. Geh mol her, vielleicht kommen se raus. Kann ich mol zeiche. Guck mol, was do is, ne? Do. Oh, do kommt eins raus. Hast du gesehen? Do kommen se, die Kleine. Do kommen se raus. Guck mol do. Ja, guck mol, do is eins. Das is so, denk ich, e Zwerghunnküke. Das is eins, wo jetzt grad rausgepeest is. Guck mol, das frisst grad. Und die andere hocken noch unne drin. Vielleicht kommen die andere zwei auch noch raus. Also, es sind jetzt drei Küke. Drei Küke jetzt. Guck, do sind se. Die drei Kleine. Ja, guck mol do. Achtung. Guck, guck, do vorne, do, was do is, ne? Ja, do. Ja, guck emol. Guck emol do. Und do is eins, do peest's rum, guck mol, do rennt's schon rum, do. Also die sind jetzt zwar noch unter de Gluck, aber ab und zu, so wie jetzt, kommen se immer rausgerennt und rennen draus rum. Gell, Glucki? Ja. Guck mol, do is eins, siehst? Do is eins. Ja. Ja, die andere zwei, oh, wart, ich glaub, die kommen auch raus. Achtung. Vielleicht. Ja, kee Angst. Die andere, die hocken grad noch unne drin, aber eins rennt do rum, guck, siehst? Aber denne geht's gut, zum Glück, also, die sind fit, die drei. Die andere zwei, die hocken noch unne drin jetzt grad. Aber do lauft schon eins rum, siehst? Gell, du Kleines? Ja. Ja. Die andere hocken jetzt unne drin, die wollen net raus. Vielleicht kommen se noch glei raus. Vielleicht. Oh, wart. Wo, do lockt se. Jetzt lockt se grad do. Ich hab jetzt einfach mol e bissel genumme, hab's do hie gemacht, dass mer sehe könnt vielleicht, dass eins rauskommt, weescht, dass mer se sehe könnt vielleicht. Guck mol, aber das is grad nur eins. Ich vermut, das is, ich weiß net, was das für Mischung. Ich vermut, es gibt e Mischung vielleicht aus Amrock. Do is vielleicht Amrock vielleicht drin. Ich bin mer aber net sicher. Aber die annere zwee, die hocken jetzt noch unne drin. Das is jetzt nur das eene, wo draus is. Ich vermut, ach, das is e Zwerghuhnküke. Also ich weiß net, ob's en Mix is, aber ich denk, das is e Zwerghuhnküke, wo do grad is, e Zwerghuhnküke, weil das is nämlich viel kleiner wie die annere. Die annere, die sind, do kommt noch eins. Do is es zwette, siehst? Do kommt es zwette raus. Das is e bissel gräßer schon, siehst? Klein bissel gräßer, das sieht mer do ach e bissel. Das is e bissel gräßer ach wie das annere. Also wenn mer, das sieht mer jetzt net uff'm Video, aber wenn mer genau hieguckt, das is nämlich, glaub ich, en Dach älter schon. Ja, das sieht mer ach do jetzt. Das is e bissel gräßer. Do sind zwee. Wo is denn das dritte? Das hockt noch unne drin, glaub ich. Vielleicht kommt's ach noch raus. Achtung. Vielleicht kommt's dritte ach noch unne raus. Jetzt sind do grad zwee. Aber vielleicht kommt's dritte noch raus. Dann hämmer Glick, dann kenne mer alle drei Küke sehe. Achtung, vielleicht, das hockt noch unne drin, das annere Küke. Aber vielleicht kommt's noch raus. Vielleicht kommt's noch raus. Oh, wart, vielleicht kommt's noch raus. Ja, Gluck. Ja. Hä? Wo is denn dei anneres Küke? Hockt das noch unne drin? Ja. Hä? Aber vielleicht sieht mer's, vielleicht kommt's noch rausgepeest. Weil das annere hockt grad noch unne drin, das annere Küke. Aber das sind die zwee. Guck, wie süß die sind, guck mol. Also das sind jetzt drei Küke, weil bei der annere, ich hab die grad durchleuchtet, weil heit is jetzt der 23. Ah, do kommt's raus, siehst? Do is rauskomme. Das sind alle Küke. Das sind alle Küke, siehst? Drei Küke jetzt, also drei Küke, weil ich hab 11 Eier drunner gelegt, aber ich hab se nochmol durchleuchtet, die annere Eier. Do war nix, die waren net befruchtet leider, do waren anscheinend nur drei befruchtet. Und aus denne, oder viere, aber das eene is jo leider gestorbe, weil's so früh geschlüpft is. Aber aus der annere Eier, ich hab se nochmol durchleuchtet, ewe, do war nix. Jetzt hab ich die annere Eier halt weg, jetzt sind halt nur drei Küke do. Aber ja, besser als kenni. Und die sind fit do, die drei, siehst? Do sind se. Hörsch uff. Du bist doch bleed im Kopp. Guck mol, do sind se, die Küke, siehst? Und do, guck, do hän se do ihr Wasser. Und do ihren Kükestarter und do hab ich noch paar normale Kerner für die Gluck, dass die Gluck ach paar Kerner hat. Guck, do sind se. Und das, ich vermut das Graue do, das is e Zwerghuhnküke. Weil das so klä is, siehst, das is ach das, wo als letschtes geschlüpft is. Und die annere zwee, die sind schon e bissel gräßer. Also wie gesagt, die zwee, also die annere zwee, die sind, oh. Und do sind se, siehst? Die annere zwee, die sind so jetzt, wie alt werden die so? Sind die geschluppt am 6., nee, halt. Wart emol, wann sind die geschluppt? Am Mittwoch sind se geschluppt. Und heit hämmer Sunntag. Dunnerstag, Freitag, Samstag, Sunntag, vier Tag. Aber Na, nee, die sin jetzt so, weil 's eent is jo gestorwe leider un aus de annere is nix kumme. Also die drei Küke, die sin jetzt so, also die zwee, die sin 2 Dag alt, die gelwe, die sin 2 Dag alt un 's Graue is 1 Dag alt. Das is geschtern geschluppt do, das Graue do mit de graue Feddere, mit de schwarze Feddere hinne druff. Das is 1 Dag alt oder heit 2 Dag jetzt. Un die annere do, die sin schun 3 Dag alt, ungefähr so 3 Dag. Un das annere do, das Klenne do, das is 2 Dag alt, siehsch. Do sin se, do hän se noch ihr Wasser. Guck mol, do sin se. Denne geht's gut, guck mol do. Die schun rumrennen mittlerweile, guck mol. Das is brutal. Guck mol, do, die Gluck do. Jetzt hab ich einfach paar Kerner nei gemacht, paar normale Kerner. Un in der klenne Schal is de Kükestarter. Un do hän se noch ihr Wasser. Guck mol. Do sin se, die Küke, die drei, guck mol. Jetzt kummen se ach mittlerweile, oh, do, guck mol, do, das kummt grad ins Neikups, in die Schal neikups. Guck mol. Oh Jesus, nee. Ah, wie toll. Ich find's so toll, dass es jetzt geklappt hat. Beim annere Huhn misst's in so 2 Woche so weit sei. Gucke mer mol, was do rauskummt dann. Ob das ach klappt. Gucke mer mol, ne? Also drei Küke sin es jetzt. Ja, awwer denne geht's gut. Wie gesagt, die zwee Küke, das eene Küke, das linke Küke, das is e bissel gräßer, glaab ich, das kann mer schun sehn, das is e bissel gräßer, das is jetzt, wann is denn das geschluppt? Am Mittwoch, das is jetzt, heit, wo sin mer heit? Am Sunndag, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sunndag, das is jetzt ungefähr 4 Dag alt. Oder so 3 Dag ungefähr alt. Un die annere zwee, die sin jetzt so 2 Dag alt. Also das Küke, wo do is, do das, wo jetzt do is, das größere Küke, das is 3 Dag alt ungefähr un die annere zwee sin jetzt so 2 Dag alt. Awwer das graue Küke, das is, glaab ich, grad unner die Gluck widder gange, das is e Zwerghuhnküke, vermut ich. Weil das e bissel klenner is wie die annere. Also wie gesagt, eens is jetzt so 3 Dag alt un die annere zwee. Also das, wo do, also, ach, pass uff. Das, wo jetzt grad do an, do, wo ich jetzt do mein Finger druff hab, das, wo jetzt grad bei de Gluck is, das vordere do, das is 3 Dag alt. Un do das, ich glaab, das is e Zwerghuhnküke. Un das annere do hinne, hinner de Schal, do im Eck, die sin 2 Dag alt. Also das im Eck, wo sich grad putzt do hinne. Das, wo grad im Eck war, do hinne, do im Eck. Das un das, ich glaab, das is e Zwerghuhnküke. Die zwee, also das ganz hinne un das ganz vorne jetzt, die sin 2 Dag alt. Un das in de Mitt, wo do grad jetzt zum Wasser laaft, das is jetzt so 3 Dag alt. 3 Dag ungefähr jetzt. Das, also, das is grad, also 1 Dag Unnerschied, sag mer mol. Awwer denne geht's gut. Guck mol. Wie gesagt, das annere, das hat's leider, wo als erschtes geschluppt is, hat's leider net iwwerlebt, weil's e bissel frieher geschluppt is, schun am 19. Tag geschluppt. Un das is am 20. Tag jetzt geschluppt, das in de Mitt, das gräßere. Das, wo do is, do in de Mitt, do in de Mitt, wo mein Finger grad druff is, das is am 20. Tag geschluppt un die annere zwee, die sin am 21. geschluppt. Awwer, ja, wie gesagt, also, ja, also das sin jetzt so 2, 3 Dag Unnerschied. Sag mer mol so, also nochmol, also das in de Mitt, das gräßere do, das is am, oh Gott, hab ich mir's uffgeschriwwe? Do am Mittwoch, glaab ich. Mittwoch, Dunnerstag, Freitag, Samstag, Sunndag. Das gräßere do, das große do, das, wo grad ganz links is do, an de Gluck, ihrem Kopp. Das do. Wo grad mein Finger druff is, das is jetzt so 3 Dag, 3 oder 4 Dag alt. Un die annere zwee do hinne, das bissel dunklere, das dunkelgraue un das, das is jetzt so, das sin jetzt so 2 Dag alt jetzt, de zweete Dag, jetzt, heit is de zweete Dag. Un das annere, das gräßere, wo ich eich gezeigt hab, das, wo do is grad, das, wo gräßer is, das is jetzt 3 Dag alt. Also das is 1 Dag Unnerschied bei denne. Wie gesagt, also nochmol, das gräßere, wo do grad jetzt do an de Schal is, das is 3 Dag alt un die annere zwee, das graue un das, wo jetzt mein Finger druff is, in de Mitt, das in de Mitt un das graue, mit de graue Feddere, mit dem graue Flaum hinne, das sin 2 Dag alt. Un das gräßere, wo jetzt grad do an de Schal frisst, do, wo jetzt grad frisst, do, wo mein Finger druff is, das is 3 Dag alt. Also das is grad 1 Dag Unnerschied. Un ja, denne geht's gut, die sin fit do, zum Glick. Oh, do, guck mol, das is grad eens im Futter drin, guck mol, in de Kerner. Gell? Ja, ihr Kleine. Ah, ich find's so toll. Guck mol, dass es endlich geklappt hat. Awwer wie gesagt, bei de annere Eier, das hat net geklappt, weil Die waren net befruchtet. Ich hab se vorher nochmal durchleuchtet. Hab ich gedacht, da muss doch was passiere. Da hab ich se nochmal durchleuchtet und da war nix. Ja, hopp, da hab ich die halt aussortiert. Jetzt sind's halt drei Küke. Wie gesagt, also das Graue, das is das jüngste Küke. Das is gestern geschluppt. Das Graue da hinne. Mit dem graue Schwarze da. Und das Große, wo do grad im Eck is bei de Gluck, das Größere, wo jetzt grad links is, das linke is jetzt 3 Tag alt. Und das annere is, das rechte is 2 Tag alt und das Graue is gestern geschlüpft do. Also das is grad en Tag Unterschied bei jedem Küke jetzt. Jo. Ah, denne geht's gut, guck mal, do rennen se rum, guck. Ah, ich find es so toll, dass es jetzt geklappt hat. Ja, ihr Kleine. Ja, in Zukunft werden dann ach e paar Updates wieder kommen zu de Küke ach. Gucke mer mal, ne? Ja, hopp, das war's mal wieder. Das wollt ich euch nur kurz berichte, dass es geklappt hat jetzt mit Küke. Guck mal, das sind ja die drei Küke. Guck mal, denne geht's gut, ne? Gell, ihr Kleine, ah jo. Und wie gesagt, beim Seidehuhn, do misst's ungefähr so noch 2 Woche, in so 2 Woche so weit sei. Do misst's ungefähr in 2 Woche so weit sei. Ich bericht, wann's bei dem so weit is, ne? Hopp. Ich hoff, es hat euch gefalle. Endlich hat's geklappt mit Küke. Ja, die sind ach munter zum Glück. Wie gesagt, das is jetzt halt Unterschied. Also das große Küke, wo ich euch gezeigt hab, das, wo e bissel größer is, das größte Küke, das is jetzt 3 Tag alt. Dann das annere, das mittlere gelbe Küke, das, wo e bissel kleiner is, das gelbe, is 2 Tag alt. Und das graue Küke, wo ich euch gezeigt hab, mit dem hinne, wo hinne das schwarze Muster hinne hat, das is gestern geschlüpft. Also das is grad bei jedem Küke en Tag Unterschied. Ja, aber soweit, denne geht's gut, soweit. Das wollt ich euch berichte, dass es jetzt endlich geklappt hat mit de Küke. Ja, gucke mer mal. Und beim, gucke mer nochmal, Achtung, beim Seidehuhn, wenn's soweit is, ich wart mal jetzt noch, das hockt jetzt noch schon so e Woch ungefähr, oder so bald 2 Woche, ich muss nochmal gucke. Also das heißt ungefähr noch so e Woch oder anderthalb Woche, dann misst's bei dem ach soweit sei. Aber dann guck ich, dass ich's ach glei, wenn's soweit is, en Tag vorher oder was, du ich's ach glei dann raus und du ich's ach in en annere Käfig nei oder was, da du ich's ach separiere dann glei. Dass das net so wieder passiert wie bei de Gluck beim erschte Küke, wo ich euch gesagt hab, do, gell? Wo ich euch gesagt hab, hopp, das war's mal wieder, ne? Oh Jesus, ne, guck mal. Ja, und wie gesagt, mit de Deer, wo ich euch gezeigt hab, wo is denn die Deer, die hab ich euch eben gezeigt. Ah, do steht se. Do, die mache mer noch nei, die Deer noch. Vielleicht gucke mer mal heit vielleicht oder morje mache mer noch die Deer nei. Und dann laaft die Geschicht, tät ich sage, ne? Und die Küke, die loss ich jetzt mal noch e bissel do in dem Ding drin, bis se e bissel größer sin. Dann hock ich se do hinne in das Abgetrennte mit de Gluck mal. Vielleicht, ich loss se mal noch e paar Tag noch drin. Oder vielleicht wart ich mal ab, bis se ungefähr so e Woch alt sin. So ungefähr so e Woch. Und dann hock ich se vielleicht mit de Gluck, hock ich se mal raus, also do hinne in das Abgetrennte. Und dann gucke mer mal, wie's mit dem Seidehuhn weitergeht dann, ne? Das hockt noch, das braucht noch ungefähr noch e Woch. Oder ich weiß net, ob's, oder so anderthalb Woche noch, dann is beim Seidehuhn soweit. Ja. Aber dann, wenn's soweit is, ich glaub, so 2, 3 Tag vorher mach ich das dann ach, dass ich's ach in die Box hock, dass es dann, so wie bei der Gluck jetzt, dass es, weescht, dass se ihr Ruh hat. Gucke mer mal, was do rauskummt. Oh Jesus, nee. Bei dem annere hab ich jo, dem hab ich jo fünf Eier drunner gelegt. Dem annere Seidehuhn. Also do missten fünfe schlüpfe do. Ich hab se grad durchleuchtet. Also, ich wollt se durchleuchte, aber ich hab kee Lamp gehabt, wo stark genug war. Do hol ich mer vielleicht noch ääni. Ja, gucke mer mal, wie's is, ne? Ich hoff, dass net alles Geckel sin. Aber das kannsch schon nie sage, do musch schon noch abwarte. Gucke mer mal, aber denne geht's gut zum Glück, de Küke. Hopp. Ich bericht eich dann noch mal. Ich mach dann noch mal e Update vielleicht, so vielleicht in enere Woch. Vielleicht in enere Woch kummt dann noch mal e Update, ne? Vun de Küke aach dann, ne? Ihr wissen jo Bescheid, wie das immer laaft bei meine Hiener. Jetzt aach dann grad mit de Küke, dann mach ich mal so emol in de Woch jetzt, mal kummt dann mal e Video dann aach vun de Küke dann. Denne geht's halt gut, ne? Hopp. Un dann laaft die Geschicht. Hopp, alla, servus. Alle. Servus.